Misie Racine, petet enn ti komanter avan ou ale, dan ki leta despri ou ete azordi? Leta despri, touzour nou dan fighting spirit, me mo panse, ou kone, kan enn ka, li lakour, li, kouma nou dir plizier fwa, li pa apropriye pou komant lor la. Par respe pou lakour, par respe pou biro DPP osi. E alor, mo prefer pa koz lor kes la. Me le 27, li pe vini, alor li bizin, nou pou atann le 27 e nou priye ki tou pas bien. O nivo de One Moris, ou touzour ena lamem motivasion pou al de lavan? Absoliman, kouma mo'nn reponn dernie fwa, nou, nou pe travay lor enn konstriksion pou lepei. Alor, li pena nanye pou fer avek sa ki ariv mwa ou pa ariv mwa. Nou bizin, nou tou, reflesi e gete kouma nou kapav travay pou nou pei. Tou leres zafer segonder. Ena bann challenge pou nou pei, ek One Moris, li pe kontign travay pou gete kouma nou kapav fer pou ki demin, kan ena enn sanzman, omwin nou kapav tir nou pei dan sa bez ki li ete zordi zour la. Dimoun pe soufer zordi. Eski ou estime ki ou enn viktim politik? Viktim, mo pa kone si sa pou dir viktim. Definitivman, mo santi ki li bann reprezay politik, mo panse ki li kler, li evidan, ti fini anonse avan. Me ankor enn fwa, a se stad la, par respe pou, kouma mo dir, prosedir lakour, parski, ou kone, a sak fwa nou dir li, me nou pa pratik li. Me mwa, par konsey mo bann avoka osi, osi bien ki mo prop fason fer, si mem DPP, mo krwar so katriem pwin dan ka Valayden, kouma mo ti dir, li'nn dir ki nou bizin enn sertenn reteni, mo pou gard sa reteni la, tan ki lakour pa transe lor sa bann issue ki pe vini la. Zordi lapolis pe dir ou bizin enn mwa pou kapav fourni bann dokiman. Ki reaksion par rapor a sa, non? Alor, ankor enn fwa, mo les piblik zize, kouma mo dir ou, ni pou konpromet lanket la, ni pou konpromet lakour so prerogatif. Mo prefer pa komant lor ka la limem, me mo les piblik zize, biensir, seki zot pe trouve. Mersi boukou.